Gat mɔ nɛnɛ thurä dämɔ kɛ dɔ̱ŋ dee la dämuɔɔr kɛ dɔ̱ŋ dee la ji̱ dee la cɔwdu dee la gatdu dee la ŋutdu. Tɛkɛ mi jiɛ mi yɛ lär ŋä kɛ 2023. Ɛnɛ kä mi yɛ go̱o̱r bi ruac jɛ walɛ ku ɛn ɛ cɛ lär ŋä walɛ tuɔɔkɛ kɛ lar kɛ kɛ naan te di mɛ ku yɛ jɛ nɛy ti ŋuan ruac kɛ kɛ kui̱ kɛ social media kɛ Nyankumɛ Dɛŋ jiɛ bi tɛk gat mi ruac jɛ kui̱dɛ. Ɛnɛ kä ɛn kɛn lär ti lar kɛ kɛn gat mɔnä. Jɛn min kulɛ ruac ŋä jɛ ci ɣöö di ɛ ɣöö nɛ ɛ awareness bi nɛy ti kɔŋ bi kulɛ te li̱eŋ. Ɛnɛ ɛn jɛn ɣöö gat mɔ kɛ 2023. Tɛkɛ telephone dɛ jɛn la kɔɔk kä online tɛkɛ page mi te jɛ. Ɛnɛ tɛkɛ Dubai. Jɛn kɔɔk telephone ni jɛn kɔɔk computer ni. Cɛ kɛ advertise kui̱ yɛr mɔ gɔw yio̱w kiɛn ci kɛ la expensive ni dɔ̱ŋ. Ɛnɛ cuɔ gɔ̱a̱r message. Cɛ cuɔ kɛ ruac cɛ rɔ mëë kɛ ɣöö ŋäc ŋä Nuɔr cɛ rɔ yu lat ɛ Nuɔr bä. Cuɔ kɛ nɛn ɛ ruac yuɔk ɛ WhatsApp ni kɛ guay ɣöö jɛ mɔ ni Nuɔr ruac kɛ nɛ thuŋ Nuɔr ma kɔa telephone ni ɣɔɔ kä yi gɔaa. Ŋän ɛ Nuɔr kɛ ɣöö yaŋ ŋäc ɣöö Nuɔr ci lɔ jɛn ci wä muɔt ɣöö dee ilɛ scam nɛ Nuɔr mɛ ji̱ kɛ dee dun pɛl Nuɔr mɛ ji̱ ca ŋäc ni. Cuɔ jɛ yio̱w cuɔ jɛ go̱o̱rä computer kɛnɛ telephone yio̱w te $1000 te nɛ nuth mi di̱i̱t te nɛ wi̱c. Cuɔ jɛ jɛ cieŋä mɛr cieŋä jɛ document tɔ fake ni tɔŋ kua tɔŋ kua. Cieŋä jɛ tɔn ba kuja wä guiy. Wurɛ ran ni̱n tɔt ciɛ ga̱a̱n ɛ telephone ni kɛ. Cuɛ gɔ̱a̱r message cɛ jiök gatɛ cɛ jiök ma go̱r biɛ scam. Cɛ jiök wurɛ ci bum ni yio̱w cɛ jiök der in yio̱w ran der kɛ cam. Cɛ jiök in te der kɛ cam thi riɛk mi dee ji̱ lakin la guɔ̱r kɛ ji̱ riɛkdɛ. O la na cam in duŋ ran lakin wɛ te riɛk wi̱c ji̱ wal ci dee ŋa̱c in jɛn duŋ ran ɛ kɔ inaŋ. Cɛ jiök wurɛ ci bum ni yio̱w. Cɛ jiök cäŋ yi̱k kɛ cam te di. Mem bi riɛkdɛ bi jiɛn ji̱. Ŋän ci thil mi dee mel car alɔŋ mi ciɛ scam cɛ jiök mɛn ji̱ Nuɔrɛ mi wa scam nɛ Nuɔr mi ŋä kä mɔ jɛn bä. Kä bä yu ŋa̱c bä wä ci Nuɔrɛ ci lɔ jɛn wä muɔt. Cok ruac yɛ rɔk yɛ telephone ni kɛ diaal yɛ ga̱. Kä kɛ mel jiɛ kɛn mɛn walɛ. Ɛn jɛn tɛkɛ kuɛ yu te randä mä tekä Dubai. Ɛnɛ randä minä kɛ la cuɛ jiök ma tɛ gar mɛnɛ. Cɛ yio̱w kä ti cɛ ŋä mɛr. Ɛnɛ mä kɛ dɔ̱ŋ deri thiecni na mä deri ŋa̱c. Wurɛ cuɔ bɛŋ cuɔ ku go̱o̱r cuɔ wun a wänä gua police ni. Ɛn thurɛ mɔ kua wä ja̱a̱n gua police ni. Ɛnɛ cuɔ wä jiee ci na ɛn police ɛ police Dubai ni yi investigation wä la̱r nɛ jɛn cuɔ ɛn thurɛ cuɔ na wänä bɛŋ. Cɛ yio̱w ja̱a̱n ni thi̱n ɛn thurɛ mɔ kua lɛ wä trace nɛ kɛn. Jɛn yuɔ thurɛ kulɛ jäŋ yaŋ jiök wurɛ jɛ raan ɛnɛ. Cuɔ ŋu jiök okay ji̱n ku diɛɛr ku tɛm ku warɛga ku tɛm kä kumɛ Juba ɛnɛ. Yaŋ jiök tɛm ba bä käp ɛnɛ dee pär ni wä ya käp bä mä cä warɛga tɛm. Ŋän cä wee jɛn jɛ kumɛ liɛp ɛn cä ku ŋa̱c ni wä gat mɛn jɛn kɛ dɔ̱ŋ luc ni kɛ rɔɔdɛ yio̱w mi wɛ thuɔl lo̱cni kɛ dɔ̱ŋ dɛŋ luɔc yio̱w kä. Cä wee cu ja̱ bä warɛga tɛm ɛ jɛ li̱p ɛn bä jɛ walɛ. Cuɔ i̱ guiy thilɛ. Cuɔ yu päl bä cuɔ yu biɛt ɛnɛ mi ruacɛ ŋä walɛ. Ɛn jɛn ɣöö tɛkɛ nɛ kɔn ti ŋuan ti yakɛ ŋäc ɛnɛ tɛkɛ company ni ti ŋuan. Ko cä nɛn Nyankumɛ Dɛŋ bä ci ruac kɛn kui̱ mɛnä kɛ nɛy ti kɔŋ. Tɛkɛ company ni ti ya form company ni tɔ mɛr kɛn na kuana scam kɛn. Bana scam tɛm ba mɛr ɛ lar ni ba go̱r ji̱ mɔ tɛm ba mɛr ɛ scholarship tɛm ba mɛr kɔak ŋɔak kɛn. Ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal lɔ mɛr kɛn na kɛn ɛ kɔn ti ŋuan yak ŋäc kä kɛn cap ya jiɛ kɛn. Ɛn nɛy tin kuan a scam pa̱ny ɛn yio̱w tin jiɛ kɛ kɛn ci kɛ kɛn kɛn ya employ ni kɛ kɛ la̱a̱t. Ɛnɛ ɛn company dɔ ya kä form ca na yu go̱r kɛn ɛn ya ɛ ŋa̱c yië do̱r ba moc raan bɛ ji̱ bɛ nɛɛkiɛn kulɛ wä mɛr. Ɛnɛ cɛ mɛ nuɔrɛ ca employed ca ni bɛ nuɔrɛ bɛ mɛr. Ɛnɛ ba ja̱ŋ nyɔ employed ba do̱r mä dɔ̱ŋ nyɔ employed kä kɛn thuk diaal. Mɛ ku yu lätdɛ nɔ. Mi wa wä ji̱ raan nämɛ tɔt dee ji̱ bɛ yio̱w diaal bɛ dee naŋ raar kä ji̱ tääni wɛ wä ji̱ ni yio̱w ti tɔt kɛ pay. So ɛn jɛn lar kɛ yɛn kualɛ wee nɛ wuni tiɛɛr dun mɛ lar jɛ kɛ mɛ nyuɔth jɛ gɛr mɛ ɛn jɛn ɔ bia ɛ ŋa̱c ɛ ŋɔa tuɔɔkɛ. Ɛnɛ mä tɛkɛ mi go̱o̱r bi lar go̱o̱r jɔk ɛn ɛ ŋɔa ram ɔ ram mi te di ɛ nuɔri kɔn ɛ tɔ ci lɔ jiɛn ci lan ɛ lɔar. Ɛnɛ ko mɛ ŋa̱th jɛ gɛr mɛ ŋa̱c ni wä gar kɛ mɛ ni nuɔr mi ruac kɛ mɛ ca ɛ ŋa̱c ni wä dee is kam nɛ nuɔr mɛ ji̱. Ko capdiɛn te di. Kɛn yi̱k kɛ keer. Kua i̱ yu bä ji̱ ram ɛ ken ci ŋäc ɣöö ŋun in tuɔɔk kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. Kua i̱ bɛ scam kɛn ba yio̱k diaal ŋa̱r ŋa̱r. Nɛ ba ji̱ ran i̱ bi lät mɛnɛ ni nuɔ̱ɔ̱r ni puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yio̱k diaal bɛ juɔɔr. Ɛnɔ so tuɔɔk ɛn nɔ tɛ gat ti ŋuan ti ya mɛr kɛ yɛ ruac thi̱n kɛ video wunä gat ti ŋuan ya mɛr kɛ scholarship ni. Kɛ lär nan liɛŋä go̱o̱r kɛ na lär. Ɛnɛ wuni tiɛɛr dun agɔaa ti rɔɔdu. Ɛnɛ mä scholarship ti rɔɔdu ɛ scholarship mä tedi scholarship mä mɔ legit ɛmä läri through embassy. Kiɛ scholarship mi lät direct university mi ruac ni ji̱n kɛ ji̱ university direct. Ɛnɛ ti kɔn naŋ kɛ ɛnɛ. Wurɛ ti rɔɔdu. Ɛ connections kɛ ŋuni ti rɔɔdu. Kä mäni lär bä lät kɔn naŋ kɛ connections. Wurɛ ti rɔɔdu. Dhɔŋ ɛ thiecni ram ɔ, ram ɔ te di ko kɛn can. Tɛkɛ gaat Nuɔ̱r ti ya kuany lar kɛ nɛ lar ɔ. Ŋän ciɛ lar mɛ ruacɛ mɛ, ŋän la ruacɛ kɛ evidence. Mäni nyir, tɛkɛ män Nuɔ̱rä ti lar kɛ nɛ lar ɔ. Mɛr kɛ na. Tɛkɛ män Nuɔ̱rä, tɛkɛ nyir kɛ gaat Nuɔ̱rä. Lap dhɔɔl. Tekɛ thi̱n ɛ tɔ̱tɔ̱nä. Ɛnɛ. So, ca diɛn dääk piny kä dee ji̱, ɛ ciɛ wee tekɛ connections. Ɛ ciɛ wee tekɛ na. Ɛ ciɛ wee ko ɛ company. Ɛ ciɛ wee tekɛ na. Dee is come dee joor. Ɛnɛ. Dee ruac ni Nuɔ̱rä ɛ jo ni ŋän nya ŋuŋ ŋuŋ ŋa. Cɛ yio̱k ku diaal cɛ juɔr. Dee jo bi lät ɛmɛnɛ. Ɛnɛ. So, ŋa̱c jɛ nɛ gɔaa, ɛn kɛn di tuɔɔn tɔ̱tɔ̱nä. Ciɛ nɛy ti kɔŋ di bo̱r, yuɔth kɛ nɛ ram mi ŋäc nä thokdu nɛ. Ba i̱ use come kɛ jɛ. So, tuɔɔk kɛn tɔ, bia kɛ ŋa̱c nɛ gɔaa. Ɣöö ŋumɛ jär rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cu ja bi jay ni ram mi yi ŋäth. Kɔc ni ŋa̱c ram mi dee ŋäth kɛ ciɛ ram mi dee ŋäth. Ɛnɛ, bi ŋa̱c, bi päl ɣöö ëë mɛ ruac kɔ thuŋ Nuäärä kɔn jɛ. Bi päl. Ɛ Nuäär nɛ puɔ̱ny ni Nuäärä yɛn ɛ ji̱, ɛn jɛ ni dee kɔa, ɛn jɛ ni tuɔɔk kɔn ɛn te di. Ɛnɔ, tiɛɛr dun ɛn gɔaa, so mi la̱t jɛ video mɛnɛ. Ɛ awareness, ca ŋäc jɛ nɛ kɔn ti ŋuan, kɛ kɔn desperate, cuɔ̱nynɛ. Dee mɛnɛ ji̱ raan ɛ bi lär mɛnɛ, moc yio̱w bi go̱o̱r la̱t. Wen. Moc yio̱w bi naŋ raar. Wen. Moc yio̱w bi go̱o̱r visa kɛ ŋu. Ŋa̱t tɔ̱ diaal ɔ. Niɛɛdun. Ɛn nɔmɔ ram mi ŋäc inäŋ gɔaa mi tekɛ legit way mi lät rɛn duɔ̱ɔ̱p bɔ. Ɛn jɛ ɛn dee kul ŋäth ɔ. Mä ni ram mi ci ŋäc a gɔaa cu ja bi rɔ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r dhɔŋ jɔk ɛ go̱o̱r. Ɛnɛ kɛ ɣöö ram ɛn mɛ kuɛŋ is käm ciɛŋ i̱ jɛ dɔk mɛ ni kɛ ŋuni dee wee ni thuɔ̱ɔ̱. Kä mɛ te mɛ ŋa̱th ɛ jɛ ŋän a Nuɔ̱ɔ̱ri ca i̱ ŋäc Nuɔ̱ɔ̱ri ci lanɛ. Ca din mat ni jur in kɔŋ. Ɛnɛ. Mɔ jɛ ɛn te thi̱n ɛnɔ so ŋa̱c jɛ nɛ gɔaa mi tɛ mi latdä. Latdä ruac yɛ kɛ mi ŋa̱c yɛ kiɛ mi ci tuɔɔk kä ŋa̱c car rɔɔdɛ pär ruac car. Ɛnɛ tɛkɛ case ti ŋuan te ci tuɔɔk kɛ kui̱ scholarship ni gat ti a mɛt dɔɔr kɛ kui̱ lätni pana jɛ. A kɛ mɛt dɔɔr. Gat ti kä Myanmar yɛ ruac thi̱n wänä. A kɛ mɛt dɔɔr gat South Sudan. Mä ji̱ ram kɛ video nan jiɛ wänä cɛ tuɔɔk ɛnɔ. Kä bɛ päl te wee bɛ te gat mi yuɔ yɛn bä nyal. Cu yɛn gua ya yɛn thi̱n ɔ. So ni tɔ tuɔɔkɛ kɛ ba i̱ mɛr ba i̱ pɛl ɛ raan moc i̱ yio̱w ti nɛ bi lär ɛmɛnɛ. Wä yio̱w ku jɛ kɛ ɛ company ya employ ni kɛ ni wee jɛ bɛ mi tɔt. Wa i̱ wä no̱o̱ŋ wa i̱ mɛr wani wa i̱ lueth ni ji̱ gua̱a̱m mi thi ram mi ruacɛ. A i̱ ba̱ny wani bi na thiec gar kä ram mi dan no̱o̱ŋ ŋäni kɛ ram mi la ruac ci dee mi jek. Ba jiɔni ji̱ ŋun yio̱w mä ni nɛ ya i̱ mɛr thi̱n ɔ. Mi yi̱ kän mi ya i̱ mɛt dɔɔr go̱r dee wä näk bä. Gua̱th ni kɔŋ. So ni ɛn dan.